itu Maman. Acak ya. Teman-teman, kita mau bermain sambil belajar. Belajar apa, Kak? Oh iya, belajar apa ya? Kita belajar hewan acak, Kak. Oh iya deh, tapi pakai apa ya deh? Tenang, Kak. Tenang, aku bisa sulap. Wah, bagus ya deh. Di sini juga ada cetakan dan hewan-hewannya. Wah, di sini juga ada cetakan minya. Iya. Ayo kita kupas sekarang, Kak. Ada kabar bunga. Bonk. Ada kabar dari. Buaya, ada kelinci, ada bebek, ada gajah, ada unicorn. Ini ada cetakan buat minya deh. Terus ini juga bisa buat bikin mie juga. Ini buat cetakan juga deh. Nanti dicepit di sini. Oh, ayo Kak, kita main
apa? Ini buaya. Apa bukan pingpong? Aku lagi bikin kaca. Aku lagi bikin buaya. Wow, cantik. Kita mana? Kakak mau nyobain yang ini ah. Wow. Dinosaurus. Bebeknya warna pink. Kakak mau buat kupu-kupu adek. Kupu-kupu yang lucu, kemana engkau terbang? Hilir mudik mencari bunga-bunga yang kembang. Berayun-ayun. Malah nyanyi. Hehehe, iya dek. Aku juga bisa nyanyi. Nyanyi apa dek? Pagi cuci laku kak. Coba dek. Ya udah. Pagi cuci laku. Matahari bersinar. Bergendong tanganku di pundak. Selamat pagi semua. Ku nantikan diriku di depan kelasmu, menantikan kami, guruku tersayang, guru tercinta. Tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal. Guruku, terima kasihku. Aku untuk main dong. Ayo sini masuk. Aku mau bikin donat. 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 Motor dong, motor. Mobil. Dadah.
Mama.